saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mũno mũsyaĩĩsya nĩ kwatya wa kyumwa wa kwenda kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nĩ syavika saa 7 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ĩseo ya kũkũetea maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. No ũneene naitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa mĩkũmũkanĩlya Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩe mbee wa ndiwa 100 kuma Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata ũtethyo wa lĩu ĩvindanĩ yĩĩ mũnyao ũendee kũvinyĩĩa ene nthĩ Ũkambanĩ na isio mbingĩ sya Kenya. Ũtethyo ũũ waumw'e nĩ kambuni wa Elevax ũikũlya andũ ala angĩ ma ngoo ya ũlau na silikalĩ kũendeea kũtethya ala matetonya. Lina wa Mũsangi. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩĩsw'e sokonĩ wa Matuu kĩtongoesw'e nĩwe mwini ũmwe wĩ nguma Ũkambanĩ kwa ĩsyĩtwa Mũulo Mũnyoki, kana Tobibi Sengo, e mũamba na kambuni wa Elevax Media, vala waweta kana Ũkamba nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ nzaa mbingĩ, na kwa kĩĩ ethĩa nĩwaĩlu kũmatethya na lĩu wa mwaitũ na atumĩa ndiwa kĩsionĩ kĩĩ kya Matuu. Onie wĩ ũndũ wa vata mũno, nĩkwĩthĩwa mwatata ũsisya Ũkamba witũ oyu nũlikile nzaa, na twĩ na andũ aingĩ mũno mekũũmĩa nĩ nzaa kũu mĩsyĩnĩ. Na nasya nũndũ andũ aa nomo masavoteaa wĩa wakwa, nomo masavoteaa wini wakwa. Nakwa ĩla YouTube mambĩkĩsya o kaindo, na andũ angĩ maimbĩta o syathĩnĩ mainenga o kaindo. Nonie wĩ ũndũ wĩ vata, wĩthĩe nĩnasyoka o kũu mũsyĩ na kaindo o kw'o kanini, nĩwĩthĩe nĩnalilikana ndiwa ino sitũ, nũndũ kwĩthĩwa kwĩ amwaitũ matiwe kũu mĩsyĩ, nasema na navinyĩanĩsye. Kwoou nonie nũke nĩĩsanĩe namo, na nakwatanĩa na nguluvu ĩla ĩngwataa mbau ya Elevax Media na anyanyawa. Mambĩa nĩtũkũtwaa, na ĩndĩ no nĩtũkie, na twĩ vaa ũmũnthĩ, na amwaitũ nĩtwamanenga kaindo, na nĩmatana. Kwa kĩĩ, mwini ũũ nĩwamathuthya andũ ma ngoo ya ũlau mavikie na kwĩyumĩlya na kũmeta na ene nzĩ na nzaa kavindanĩ kaa aingĩ mavinyĩĩkĩte mũno ĩtina wa mbua kua ĩte mbĩanu. O vala ũĩ, ketha Ngai nũkũathimĩte o kĩwango, mwa, tata na vinya, wĩthĩe nĩwatũlilikana kũu mĩsyĩnĩ, yũa nĩyĩlikile na kwĩ na nzaa. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ kivũ wa kĩsio kĩĩ kya Matuu, na ũla waweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩkũmbĩlĩtwe nĩ yũa, o vala wamathuthya ekali ma kĩsio kĩĩ na ala mena ũkwati malilikanae ala avinyĩĩe ndũanĩ. Amwe katĩ wa aa maitũ mookie ũtwona kĩsio kitũ kĩ na nzaa, na ĩndĩ anake maitũ kuma kĩsionĩ nĩmoona nũseo, na nĩ kenda moke ũtũnga to the society. Na now'o tũũkũlya ala angĩ mathũkũmaa na mafanikĩwa me ngalĩko sya nza, malilikanae kũka na kũete ala matũtiie kũu mũsyĩ. Ithyĩ tũi na ũndũ ũngĩ, nĩtũkwasya nĩ mũvea kwa Bisengo, Mũla wa Mũnyoki kuma Kaluluĩnĩ sub-location, na timu yake ala onthe monie nũseo, nĩ kenda moke makwate amwaitũ ala maitũ nĩ ndiwa na syana ndiwa, wĩthĩe no makwata lĩu wa syumwa ilĩ. Nĩ mũvea mũno. Amwaitũ, sĩlĩlai nũndũ wa ũseo ũsu w'onthe. Asanteni sana, asante sana Bisengo. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ nene o vamwe na ĩla ya mĩtiũko nĩmekũatĩĩa mwolooto ũũ nzikayonĩ sya kũmenzĩa nzaa ekali aa, na ala kwa oyu metho moo masyaĩĩsye silikalĩ, mashirika mate ma kĩsilikalĩ o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau. Tũ ngalĩkonĩ yitũ ta mũvea wa national government o vamwe na county government, o naitũ nĩtũkwenda tũatĩĩe, na nĩ kenda andũ maitũ maikamine na ũkw'a nĩ nzaa. Na ũla wĩ na ũtonyi wa ũka ũtwĩnzĩa ndovoi kana kũtwĩnzĩa silanga, nĩtwamathokya onthe nĩ kenda matũtetheesye. Bisengo ĩngĩ nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũkũlya mũika kĩsionĩ kĩĩ metane na mĩtuo ya kũtũvĩa ndawa sya kũmila, o vamwe na kũtũmĩa talenti syoo kwaĩlya mĩkalĩle yoo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yandĩkĩthĩtye ũtalo mũnene wa mũika kwĩthĩwa mate na wĩa. Nĩkwĩthĩwa nĩtũkwona kana maũndũ ma ũnywi wa vangi na syĩndũ mbingĩ na ũnywi mwingĩ wa syĩndũ syĩtwa ivũngũlũtũ kũu mũsyĩ nilikile. Tafadhali, nĩtũũkũlya silikalĩ o ĩngĩ ĩtũtetheesye wĩthĩe imwana ii nĩsyaeka kwanangĩkĩa kũu mĩsyĩ, imanthe ũndũ waĩka, na ĩndĩ no ndikũlya area chief witũ na assistant chiefs matũtetheesye kũmina ũndũ wa maũkĩa meũtũminĩa imwana. Na ĩndĩ we kĩmwana ũla ũthũkũmaa nza wa kĩsio, wathi oku mbee wavanĩkĩwa sũvĩa ĩng'otole, watũmĩa tialyo ĩnini, syoka kũu mũsyĩ, andũ kũu mũsyĩ amwaitũ maitũ ĩthĩe nĩmavikĩwa no kĩndũ. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Edward Kyalo Nzioka, ũmwe katika directors sya Miami Garden Resort, ĩla yĩ vaa Matuu. Matuu ĩla mwĩsĩ nĩyo yumasya syĩndũ ila sya vata ta yumĩtye mũndũ ũsu nĩtwa Bisengo. Ũnũthi kũya na akalilikana ũtũnga kĩla ũkwatie akatũetee kũũ, au akatũtetheesya ala tĩthaa tĩisũvĩa kũũ pamoja na mũnene o chief. Aa nĩ amwe ma amwaitũ ala matetheka na ĩseso yĩĩ vala makwata ũtethyo wa ngũa, iatũ, malĩu kĩvathũkany'o vamwe na syĩndũ ingĩ. Ĩla nĩtawa Naomi Mweke wa Mwando, nĩ wa lũkeseni wa Matuu. Na nyie ndyatũnga mũvea nũndũ wa kwona okĩte ũtethya ndiwa, ndambĩĩe vala nĩ. Na nyie ndyasyaĩ mũvea nũndũ yu nĩamba yu ũthambaa savunĩ ũũ. Kũni nake after service, mũndũ wa masikati ma maneli. Na besti nenda ũkũtũma. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsanga. Tũisonga na mbee, asyai ala syana syoo itaatawa kĩlasi kya Form 1 nĩmakũlw'a matwae sukulu. Ũũ nĩ kwĩanana na Shadrack Wambua, ũla nĩ chifu wa Waita Location Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui. Ayasya kana ena maũvoo kana kwĩ syana itanamba kũthi sukulu kĩsionĩ kĩĩ. Syĩtwa yakwa nĩ Shadrack Wambua, area chief Waita. Nĩendaa kumya ũkũlyo kwa andũ ma Waita Location, hasa asyai ala manaĩ na syana sineekie grade 6 na ala maneekie standard 8. Nĩna report kana aingĩ mena atwaa syana syoo sukulu, na twĩkũlya syana itwawe sukulu irrespective na maũmũ ala mekw'o. Nĩnĩsĩ kwĩ maũmũ mekw'o, lakini nao vai kĩndũ kĩnini kĩ justify mwana aleke kũi sukulu. Na amwe nĩngwĩw'a mai claim mwana ndena uniform, lakini enda wakwatane na mwalimũ, mwana ekale sukulu, ona ethĩwa nĩ ndena uniform, ayĩsaa mwĩmanza, mwĩvangĩthya mũvango ũndũ ve ũthi. Na ĩngĩ ngumya ũkũlyo kwa alimũ, ma principals na alimũ ala angĩ, nĩmethukĩĩsye mũsyai. Vai mũndũ ũtesĩ maũmũ ala mekw'o, nĩ kana wĩthĩe ethĩwa nĩ ta bursaries kwĩsa kũka na maũtethyo ala angĩ meoneka, nĩ syana nĩsyekala sukulu, nĩ kana wĩthĩe vai mwana ũnoa. Nĩvaĩlĩte mũndũ kwĩthukĩĩsw'a ũla nake nĩ wĩna commitment, na nĩnĩsĩ makeanĩsya. Tũsonge na mbee mũno, mũsyaĩĩsya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, Victoria, nĩwenda silikalĩ ĩtetheeasye kũkita na ndawa sya kũmila kwĩ amũika. Nthenya eweta kana kwĩ aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe maitũla mĩao na kũthoosya ndawa kwĩ amũika syĩvo syana sya sukulu, na vai vata aa mekwĩana makaendeea kwanangĩwa ũnĩ woo. Ta nĩ mũsyai wa mũndũ mũka, nĩngwenda ũkũlya asyai tĩe ngewa na syana sitũ, na nĩsaanĩw'a nĩkĩ. Nĩngwona watembea kũu masoko ũyĩthĩa mbakĩ ĩno ya ũnyw'a na mayũũ, ya ũnyw'a na kanyw'a yĩitewa. Nĩkũlya nĩkĩ silikalĩ witũ wa county government na silikalĩ wa national government, nĩkĩ vangi ũtewa kũu ma streetinĩ? Kũlya silikalĩ witũ wa national na wa county government, mbakĩ isu ũtewa kũu streetinĩ, vangi, ona mĩkũka, ona mĩlaa nĩ syĩndũ sya ũlevya. Na woona kana kaya syĩndũ isu, kaile ũthi sukulu, kavivye sukulu. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ ũsu ĩkunĩkĩle syĩndũ isu. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kula, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya nthĩ syonthe syĩkĩe matambya maĩlu ma kũkita na ũalyũku wa nzeve. Mũsumbĩ Ruto enda matambya ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkĩlya ũkwati mekĩwe kĩthito, na mũno ĩlembetanĩ ya Africa. To achieve our priority agenda of eliminating energy poverty and powering a green, renewable-based economy as set out in Agenda 2063, it is imperative to mobilize and attract adequate financing and investment. However, the present setup of global economic and financial system is inequitable and inadequate in the face of the challenges confronting us. An overhaul of the financial system is therefore imperative to connect climate action and climate finance to fund the creation of resilient jobs, design more secure instruments to unlock funding for post-disaster reconstruction, and establish better risk-sharing practices. We are adding our strong voice to the now urgent calls for the reform of international financial institutions and multilateral development banks. These reforms must proceed all the way to the radical overhaul of international financial infrastructure and institutional architectures to make sure that funds are accessible, affordable, mobilize relevant technology, are adequate, and most importantly, are timely. At the same time, I believe that it is highly appropriate as we enter a new industrial age of clean energy, technology, and green manufacturing to unlock financing from innovative sources like green bonds, climate insurance instruments, and the rapidly growing carbon credit markets. Twĩlika kĩwanzanĩ, timu wa Kakamega Homeboyz nĩwumie draw ya mũlũtũ kwa mũlũtũ na timu wa Nairobi City Stars ĩthaũnĩ ya FKF Premier League ya round 16 ĩla ĩthaũkiwe kũya kĩwanzanĩ kya Bukhungu Stadium kauntinĩ ya Kakamega. Mimi naona performance ya leo kulingana na manake nikichukua nini hiyo, nikiangalia vizuri naona nime lose a lot of chances. A lot of chances nime lose pale, na ukiangalia tumekuwa on this side sana. So maybe today we were to, yani leo ilikuwa inafaa tushinde. Ukiangalia vile game tumecheza na vile tumekuwa all the times tumekuwa katika goli yao, tumehit the nini chuma. I think from where I'm coming from, I think it's a big plus. 1 point is okay with me. I think we lost our last match, so it's an improvement for today's match. So I'm happy for that point. I think I need to fix a few things, especially in defense and in attack. Maybe just get some few players, three or four players to boost our defense and our midfield. I think with sharpening our attack and make sure defense is intact, we'll be able to go ahead very well. Mathaũnĩ ma kũsindana ĩkombe kya ligi ya Ũngelesa, timu wa Liverpool nũkimie timu wa Newcastle mbao